no me aflojo mi machete. Que no le tengo miedo ni a los fantasmas. Dios le bendiga, Dios le bendiga. Bueno, estamos Por estar haciendo platicando, nuestra se me olvidó fogata entregarle este regalito que ¿verdad? le traje. A ver con si le gusta. todos los jóvenes del ministerio, ¿verdad? Déjeme ver. Aquí estamos. Oiga, qué rico Qué huele. Me lo bendición. trajo una señora que viaja a Saludos a Texas. cada uno, ¿ven? ¿Verdad? Qué rico. Ay, es delicioso. Ay, por eso es que lo quiero. Dios les tanto, bendiga a por el todos. pimiento, Estamos cariñoso, disfrutando aquí. especial. Porque se ve que me quiere de verdad. Miren, Venga, le doy un besito. Esto está más rico que el perfume. Mire, póngase serio, que ahí viene mi papá. saludos, Dios les bendiga, Dios les bendiga a cada uno. Todos, Hola muchacho, Dios les bendiga a todos ya los va tu jóvenes del permiso, ministerio. no quiero llegar. Hola, ¿cómo está? Bueno, hace